Hi, ich bin Leif Rand, Autor des Buches Planet Magnon, das auch auf Indonesisch erschienen ist. Im Jahr 2015 war ich dank des Goethe-Instituts Jakarta auf einer Rundreise durch Indonesien, habe eine Reisereportage geschrieben damals, was eine extrem schöne Erfahrung war. Vielen Dank und Hi ans Goethe-Institut Jakarta. Und jetzt lese ich ein kleines Stück aus dem Roman Planet Magnon, einem melancholischen Science-Fiction-Roman, eine Utopie, die in einem anderen Sonnensystem spielt, wo auch Menschenleben, regiert von der künstlichen Intelligenz Actual Sanity. Saya Hendarto Setiadi, penerjemah novel fiksi ilmiah Planet Magnon, karya Leif Brandt. Dalam kesempatan ini, saya akan membacakan dua buah nukilan dari Planet Magnon versi bahasa Indonesia. Sekedar sebagai latar belakang, Planet Magnon menceritakan suatu peradaban yang menyerupai peradaban manusia, tetapi bertempat tinggal di tata surya yang berbeda. Peradaban ini sudah lebih maju dan sudah berekspansi ke beberapa planet yang berdekatan dengan planet asal mereka. Masyarakat yang diceritakan dalam Planet Magnon ini menggantungkan diri kepada teknologi, khususnya kecerdasan buatan, untuk mengatasi berbagai masalah yang mereka hadapi dan untuk menciptakan suatu dunia ideal seperti yang mereka cita-citakan. Tetapi ada saja kendala yang timbul yang mengancam tercapainya utopia tersebut. Nah, cara Leif Brandt menceritakan dampak dari pilihan-pilihan yang diambil oleh peradaban ini mengasihkan sekali bagi saya sebagai penggemar fiksi ilmiah, dan saya berharap bahwa pembaca di sini pun bisa mendapatkan keasikan yang serupa ketika membaca versi Planet Magnon dalam bahasa Indonesia. Kapitel 2. Man sagt, die Geschichte unseres Sonnensystems habe sich durch Actual Sanity maßgeblich beschleunigt. Ich weiß wenig über diese Beschleunigung. Seit ich ein kleiner Junge war, schwebt die IS weit über uns in den Sternen, auf einem stationären Shuttle neben dem türkisfarbenen Mond. Im Laufe der Jahre erhöhte sich ihre Effektivität. Gesetzesänderungen wurden schneller lanciert und es kamen stabilisierende Backups hinzu. Die ersten 3 wurden auf Blossom, Snoop und Comet installiert, 2 weitere sind nun auf Blink und Sega geplant. In den Dekaden zuvor mussten auf jedem Planeten unzählige Wahlen stattfinden. Es wurde immerzu über Neuformulierungen gestritten, zu denen es aber oft gar nicht kam, weil sich die Missverständnisse zwischen den Kollektiven längst verhärtet hatten. Heute passt die AS ihre Gesetzestexte auf Grundlage statistischer Auswertungen immer präziser und unmittelbarer an die sich stets erneuernden Verhältnisse an. In Bereichen, die ich selbst wenig oder gar nicht überblicke, scheint sie unserer Zeit meist sogar einige Schritte voraus zu sein. Als Kind lernte ich zu glauben, dass die AS alles sieht und alles richtig macht. Heute weiß ich, dass auch sie fehlbar ist. Nicht jede Auswertung gelingt. Unschärfen sind noch immer möglich, doch sie ist stets in der Lage, ihre Fehler rasch zu korrigieren. Die Handlungen kollektivloser Einzelcharaktere werden dabei ebenso beobachtet wie demonstrative Aktionen Mitglieder starker Gruppen. Actual Sanity bezieht alle mit ein. Wir Dolphins, aber auch die allermeisten anderen Kollektive sehen in der AS die magischste Errungenschaft unserer Zivilisation, dicht gefolgt von der Flüssigkeit Magnon vielleicht, aber das ist ein anderes Thema. Kata orang, perkembangan tata surya kita menjadi jauh lebih pesat berkat actual sanity. Aku tidak tahu banyak tentang akselerasi itu. Sejak aku kecil, AS melayang jauh di atas kami di antara bintang-bintang, di pesawat ulang-alik stasioner di samping bulan berwarna biru pirus. Semakin lama, efektivitasnya semakin meningkat. Perubahan undang-undang semakin cepat diputuskan, dan kemudian dipasang sejumlah backup untuk menstabilkan sistem. 3 yang pertama di Blossom, Snoop, dan Comet. 2 lagi kini direncanakan di Blink dan Sega. Pada dekade-dekade sebelumnya, tiap-tiap planet harus menyelenggarakan tidak terhitung banyaknya pemilihan umum. Selalu ada pertengkaran mengenai formulasi baru yang pada akhirnya gagal diberlakukan
karena kesalahpahaman di antara semua serikat sudah terlanjur mengakar. Sekarang AS menggunakan evaluasi statistik untuk semakin cepat dan tepat menyesuaikan naskah undang-undang dengan keadaan yang selalu berganti. Di beberapa bidang yang kurang atau sama sekali tidak kukuasai, AS biasanya malah beberapa langkah di depan kita. Waktu kecil, aku belajar percaya bahwa AS melihat segalanya dan selalu benar. Sekarang aku tahu AS pun bisa keliru. Tidak setiap evaluasi berhasil dan ketaksaan masih mungkin terjadi. Namun, AS selalu mampu mengoreksi setiap kesalahan dengan cepat. Tingkah laku individu non-serikat maupun aksi demonstratif serikat beranggota banyak sama-sama dipantau. Tidak ada yang luput dari jangkauan AS. Kami, para dolphin, tetapi juga hampir semua serikat asing, memandang actual sanity sebagai capaian paling magis pada hadapan kita, diikuti oleh cairan magnon mungkin. Tapi itu tema lain. Kapitel 9 spielt auf Metropolenplanet Blossom. Bei meinem ersten Magnon-Experiment war ich 21, im perfekten Alter vielleicht, zumindest in dem Alter, das unsere Dozenten als das dafür Perfekte eingestuft haben. Wir feierten unseren Abschluss im Garten der Akademie über mehrere Tage hinweg mit Konzerten und Buffet. Es waren sternenklare Nächte. An den Bäumen waren Duftsorten angebracht, die stets von glühenden Flugwürmern umschwirrt wurden. Es hieß, dass unser Labor diese Glühwürmer herangezüchtet habe, speziell für diesen Anlass, dass es sich um rudimentäre Dekorationstiere handelte. Sie waren besonders leise und kamen keinem Menschen je zu nah. Als junge Dolphins gingen wir davon aus, dass diesen Tieren mit ihrem einseitigen Interesse an Duftsonden zwar ein kurzes, aber letztlich erfülltes Leben geschenkt war. Erstmals trugen wir nahezu klassische Uniformen. Bei uns Jungs waren das marineblaue Hemden, die vorne von einem Reißverschluss zusammengehalten wurden, dazu graue Hosen und atmungsaktive Sportschuhe, die ebenfalls marineblau waren. Die Tage der Gartenzeremonie markierten den Übergang. Wir waren jetzt keine Junioren mehr, aber auch noch keine Dolphins der Age-Kategorie. Das würden wir erst nach der Medaillenvergabe sein. Nostalgiker aus dem Mid- und Best-Stage sprechen, nicht ohne Hang zur Überhöhung, von einem eigenen Lebensabschnitt, der sich ausschließlich in diesen wenigen Tagen im Akademiegarten ereignet. Die Mädchen trugen anthrazitfarbene Overalls, die in den Knöcheln endeten. Nur ihre federleichten Sportschuhe ähnelten unseren. Es wurde auch getanzt. Wir waren der erste Jahrgang, der sich komplett für den Early-Age-Status qualifizierte. Es hatte auch niemand freiwillig die Ausbildung abgebrochen. Alle waren von Anfang bis Ende dabei geblieben. Vielleicht wurden wir auch deshalb als jene Akademieabsolventen bestimmt, die als Erste mit der neuen Flüssigkeit experimentieren sollten. Zunächst waren nur winzige Proben im Umlauf. Man hatte uns darauf vorbereitet, man hatte uns nicht darauf vorbereitet, man hatte nur allgemein erwähnt, dass unser Labor an der Destillation einer Flüssigkeit arbeite, die vieles verändern könne. Zuerst für uns Dolphins und eines Tages für die gesamte Planetengemeinschaft. Usiaku 21 tahun ketika aku pertama kali melakukan eksperimen magnon. Usia yang boleh jadi sempurna, atau paling tidak yang oleh para dosen kami dikatakan sempurna untuk eksperimen itu. Kelulusan kami dirayakan di Taman Akademi selama beberapa hari, dengan rangkaian konser dan hidangan prasmanan. Langit malam bertaburan bintang. Pohon-pohon diberi perangkat penyebar bau-bauan yang selalu dikelilingi cacing terbang yang berpendar. Kabarnya, cacing terbang tersebut dibiarkan khusus untuk acara ini oleh laboratorium kami. Sebagai hewan dekoratif, sederhana, yang tidak bising dan tidak mengganggu manusia. Sebagai dolphin muda, kami berasumsi cacing terbang yang hanya tertarik pada perangkat penyebar bau itu memperoleh kehidupan yang singkat namun pada gilirannya cukup memuaskan. Itu juga pertama kali kami mengenakan seragam bergaya menjurus klasik. Untuk para pemuda, itu berarti kemeja biru laut dengan red slating di bagian depan, celana abu-abu, serta sepatu olahraga yang bisa bernafas dan juga berwarna biru laut. Selama hari-hari wisuda di taman, kami berada dalam masa peralihan, dalam keadaan mengambang. Kami bukan lagi junior, tetapi juga belum mengikuti penggolongan usia kaum dolphin. Kami masih harus bersabar sampai upacara penyerahan medali. Sementara orang dari kalangan mid dan best age
yang suka bernostalgia menyebut masa itu sebagai babak tersendiri dalam kehidupan yang berlangsung hanya selama beberapa hari di taman akademik itu. Para pemudi memakai werpak berwarna hitam arang sepanjang mata kaki, yang menyerupai seragam kami, hanya sepatu olahraga mereka yang sangat ringan. Acara dansa tidak ketinggalan. Kami angkatan pertama yang berhasil meraih status early age tanpa ada yang gugur maupun mengundurkan diri. Semua mengikuti pendidikan dari awal sampai akhir. Mungkin itu pula sebabnya kami ditunjuk sebagai lulusan pertama yang akan bereksperimen dengan cairan tersebut. Mula-mula hanya ada sampel kecil yang beredar. Kami tidak disiapkan secara khusus, hanya sempat diumumkan bahwa laboratorium kami sedang menggarap proses penyulingan suatu cairan yang berpotensi mengubah banyak hal. Pertama-tama bagi kami, kaum dolphin, dan suatu hari untuk seluruh persekutuan planet.